Haimena ze kelum, Yawang Riamme ne nemai, keru keu zie dese tingkum 2024, rimai hegî gu kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Manipur Churachandpur District ge Manipur Policeme ne tettibe keru keu zie 5 gene keru keu zie 6 ne lungge, hezau kamneube merua zuabe bam ramme ncha ze nîm ra hangge peube gene kahamiki gu hezau foreign liquor 1,56,000 peireimi nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei kakleube kakebuakpatbe bam gene Bangladesh kau ramme Indiaram North East State Assam ge Bangladesh benai Indiaram gu border heram nrai gene gut ra hangge kam ramme ze Assam gu government ne tettibe keu ramme ge mina 120 peireime ze chui gu dai ndi lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Zaine Manipur ge kakleube kahechibe pedai ze tettibe sum mai ge Bishnupur District ge gimi kahekabe gene mpeumi mina hangkat petingkum 25 kau kahezam lei ze sa lei. Policeme ne nzenai bamai ge sa ze kakleube patbe ze tingna 8:12 ze minute 10 aigum mi hige lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe bam ze Bishnupur Police Station jurisdiction under Ningthoukhong to ITI Road ge lei ze sa lei. Zai chipau mai ge Imphal East benai Kangpokpi District kak heram nrai ge du Indian Army sipaime benai kenamkiangna sipai pelam chimakme kakge gimi kahekap lei ze kacheu de lei. Zai chige bau kena kakge gimi kahekapbe ze tingchu 8:11 minute 45 aigum mi hige lei ze sa lei. Zaine Myanmar kedei ge junta sipaime je kanggime bau hangge pungtat ra hangge num gaibe tettibe sum mai ge Myanmar kedei tai Indo-Myanmar border Mizoram ge security forces sipaime ramme ne bomb gekie nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zaine Australian kedeime gu news outlet ge Indiaram gu External Affairs Minister S Jaishankar pesam sabe kaibeibe ziegene Canada kedei ge pie daulak ra hangge Australian kedeime gu news outlet ze Canada kedei gene nam ze kamto ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine naka ting ge Delhi benai Haryana ge tingkai sia ze kagak sangbe ziegene helu tâtewme ramme ne megau hemi ru lei dizai na kechârangkâng nzua ra hangge centre gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai centre gene helu tâtewme ramme ne megau ru lei dizai na kechârangkâng nzua ra hangge kamkeu gaibe bedit ze 2 acres gene pangkang kau helu ge megau ru lei dizai na 5,000 nzua gu lei ze acheu, 2 acres gene 5 acres lung kau megau ru lei dizai na 10,000 nzua gu lei ze acheu, zaine 5 acres gene pa nrei kau megau ru lei dizai na 30,000 nzua gu lei ze kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine Israel kedei Northern benai Central Israel ge Lebanon kedei gene Hezbollah sipaime ne bomb peranchi kaksangbe zaine peko chi kaksangbe rocket 120 riagum ze kap kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Hezbollah sipaime ne rocket bomb peranchibe 120 riagum ze Israel kedei ge kap kaibe gene puakpat ze mâ-mâ tew nsia ndi zai ziemmename ram du kahezam lei ze kacheu de lei. Zai Mumbai kau mpuimi napoine tingkum 16 kau ze Puducherry ge auto rickshaw driver ne kedui bei lei ze kacheu de lei. Zai chipau changge Chennai ge du mina hangserukme ne du kedui kakdai rei lei ze kacheu de lei. Auto rickshaw driver ne kedui ra hang kedui gai lu ze sau gai beibe gene mina hangserukme ne nîm dai lu ze perasam ze aigum lei. Pepui benai penui pe kibaume ze Mumbai gene Puducherry ge Diwali ngi ra hangge tat kau lei ze kacheu de lei. Pepui nai penai kakge kakleube pat ze chi mpuimi napoine tingkum 16 kau ze tingmuî di chaine auto tim lu ze tat ti lei ze kacheu de lei. Aize seuyi ze seuyibe sam mak lei kakene mpuimi ramme anui North East State bam kecham cham gene naka Indiaram State bam kecham cham ge bam ramme tingmuî ge tebeitew ze tat kanruibe lam ge nting ra hangge rangba gai lei. Zaine Saudi Arabia kedei Al Jouf kacheube bam, madau du ting du rui makbe bam desert, tefu bam ge ze henai kum ge history ge railangbe tew ze ting du rui, kevun du ngkeu zaine hedui du lo ze la lei ze kacheu lei. Zaine Uttar Pradesh State, Bilgram kacheube bam Madhavganj Road ge gari kedibe truck benai ziemmena passengerme je pungbe auto gi hedau ze accident tewbe gene mina hangkereu chipau ruage mpuimi hangseruk du zaine henapoine hangchum du chai di lei ze acheu zaine mina hangmedaime kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine Telangana ge Mancherial Tribal Ashram School ge leisiname mina hangkereu ze kename ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison kai beibe mâ tew ze sakbe ge tew ze sak kai lu ze penui hangge sia di ze reheuki teitat ze kateleu de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge pelane state bam ruage Tamil Nadu state sau ze tattibe hebaikeu hezie 31 gene chu ze kerukeu hezie 6 lung United States kedei ge presidential gu election bam rabe suage Kamala Harris du suna Donald Trump ze Googles ge peu kangkie lei ze India Impartial ne sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.